jaa , mugav ei pea kätt liigutama vähemalt . We have to do videos for this girl, but we are here. Mis tüüp on? Kus see persiani käima on? Hästi tol. Maha küll ei jää. Han var helt abstinenser. Nå gjør jeg ikke kjøpet, så han bare er på. Pissa. Pissa. Hyvä.